Praise the Lord. Sob manu bhal thakibo koi kena janai di ase. Amar family member khan aro kiman jon etu dunia te bisasi manu khan ase, sob laga opor te jiwan bhal rakhibo thaki ase koi kena moi bisas ase. Aji laga din toh dunia te special din ase. Baba thaka khan logote Happy Father's Day koi kena etu age te janai di ase. Aro baba nathaki kena moi nishina thaka manu khan logote toh Isor laga naam te sob laga opor te salam etu janai di ase. Baba nathaka khan, aji apuni moi mon dukh nokoribo de. Baba nai, ama nai koi kena apuni mon dukh nokoribo de. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan, Happy Father's Day, jiwan bhal pungcha toh kiman Isor ke dhanyabad dibo. Isor ke prarthana kuribo lage de. Father's Day aji nishina din te apuni kneel down kuri kena Isor logote, Isor, apuni baba nathakile bi ami khan laga family te jiwan bhal rakhi dia toh sob toh apuni laga protect ase koi kena Isor ke prarthana kurise koile aji laga din ami khan nimite bishi shanti din ase. Aro baba thakia manu khan bishi etu dunia te baba toh ekta important manu ase de. Baba thaka time te apuni laga future banai lobo lage de. Baba thaka time te apuni education bisari lobo lage de. Baba thaka time te apuni Isor loi lobo lage de. Prithibi te sabi, sobse dunia te important baba ase. Baba nathakile ghor ekta dhanda hoi jai. Baba nathakile ghor ekta alag uncha ekta hoi jai. Etu karne ami khan prithibi te sobse dangor baba laga morom ase. Baba toh ekta jaga te, bosti laga kam te, nohole ki laga kam te, function te, meeting te hoile bi baba ekta thaka karne aji apuni moi shanti khushi para thake. Baba nathaka laga ghor te toh kiman bahar te khushi kotha kurina ahile bi, aya, ami laga ghor te bi ami laga baba thakile kiman khushi pabo na koi kena nijor laga ghor punchi kena regret kore. Kele moi etu kele koi ase, moi experience hoise. Moi laga baba mori kena moi chutu thaka time te, horu thaka time te, baba laga dead body philai kena ahia time te ghor alag unchala hoi jaise. Ghor alag khali ekta nishina hoi jaise. Etu nishina aji baba thaka manu khan, ama thaka manu khan, aji nishina din toh apuni karne moi karne special din ase. Aro baba khan ke bi ekta kobole mon ase. Isor jana laga family te baba ekta, baba ekta Isor jana laga family te toh maiki bacha khan sabji bia khaile bi shanti para khai. Baba, apunar nisa pani kha laga family te maiki aro bacha khan mangso bhat ani kena shanti para khaile bi, pet pota kuri kena khaile bi aram napai, shanti napai. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan te Happy Father's Day 2021 te apuni laga jiwan, moi laga jiwan, iman homoi bhal, jiwan bhal rakha toh Isor laga morom ase. Etu karne yate baba khan kiman para etu video sai ase, apuni prarthana takat kuribo lage. Happy Father's Day 2020 te, Happy Father's Day te attend kuri kena thaka baba khan, 2021 laga Happy Father's Day te attend kuribole napari kena dunia para alag hoi kena bishi manu dikhi ase. Aji apuni moi joa sal laga Happy Father's Day, etu sal laga Happy Father's Day te jiwan homoi bhal rakha toh apunar laga takat, moi laga takat para nohoi. Baba thaka khan, oh, baba khan bishi important, prarthana kuribo lage de. Baba nathaka toh na, manu khan para hinsai kurile bi, baba thakile hi ami khan shanti pai. Ki laga hoile bi, jungle jaile bi, ghor laga kam hoile bi, function te hoile bi, meeting shooting te hoile bi, ki laga rasta te hoile bi, baba ekta laga advice te thakile ami khan hodai khushi pai. Aro etu baba toh Isor janise koile aro kiman bi bhal hobo. Aji baba nathaki kena moi laga life nishina, aji ami khan Happy Father's Day church te jabole napari kena thakile bi, etu video sa manu khan opor te Isor laga asis pabo, moi biswas ase. Aro aji ami khan baba nai koi kena Father's Day, Happy Father's Day aha time te Isor ke apuni thanks dia nai koile, aha sal apuni laga Happy Father's Day te mon dukh ahibo. Etu karne Isor ke kneel down kuri kena, Isor, etu sal 2021 Happy Father's Day, ami khan laga jiwan, oh, apuni shanti rakhi dia toh apunar laga morom ase. Baba na thakile bi, oh, ek din te ami laga life baba ke sorgo te log kuribo. 2022 Happy Father's Day te bi aji para dangor homoi bhal, jiwan bhal koi kena, apunar laga naam mahima nokura tak Isor, apuni ami khan ke lead kuribi de koi kena, sob manu prarthana kuribo lage de. Baba nathaka khan mon dukh kuribole kam nai ami khan. Mon dukh kurile eku pabole nohoi. Apuni enika Happy Father's Day te apuni baba nathaki kena, mon dukh kuri kena, aji laga din te apuni prarthana kuri dibi toh, apunar laga baba toh muri kena thaka atma te thaka shanti pai ase, anand pai ase. Etu karne ami khan Isor laga morom, Isor laga shanti para ami khan ekta thakibo lage. Etu karne aji moi church jabo napare Father's Day din te koi kena, mon dukh nokuri kena, Isor laga ashirbad, Isor laga morom kotha loi kena thakile bishi bhal hobo. Baba nathaka laga ghor te toh mon dukh toh ase. Kile mon dukh ase? Mangso bhat khaile bi pet bhorta nohoi. Hoile bi baba thaka laga ghor te toh baba para sob kuch tai kuri diye. Aji baba thakia manu khan, apuni baba thaka time te apunar laga future banai lobo de. Apuni baba laga jiwan thaka time te baba ke prarthana kuri dibi de. Bishi jawan chukri khan baba ke mari kena, baba ke bia bia kotha koa, baba ke thuk phela manu bishi dikhise. Etu nohoi. Dunia te baba aro ama tu second Isor ase. Bible te ami khan dikhi ase. Etu nishina kon manu para baba laga advice te berai, harabole laga rasta para bi bachai di, dukh jaga para bi bachai di. Aji kiman jon baba thaki kena Happy Father's Day log kurise. Baba khan karne nijor laga chuka te jai kena, baba ke mati kena eku dibo naparile bi, hath uthai kena kon prarthana kore, tar laga jiwan te, prithibi te bi, sorgo te bi, hodai din khushi shanti pabo. Aro Father's Day time te nisa pani khai kena, baba logote hath uthai kena, mara mari kuri kena, kata kati kuri kena bi aji laga din te thakibo. Etu karne ami khan Isor jana laga baba ekta hoi kena, Isor jana laga family ekta hoi kena thakibo lage. Ami baba nai, ama nai. Aji Happy Father's Day koi kena aha toh, baba khan thakia karne Happy Father's Day. Baba nathaka khan karne toh ami khan mon dukh nokuri kena Isor ke kneel down kuri kena thanksgiving dibo lage de koi kena etu janai dia ase. Kiman jon para etu moi laga kotha hunise, hunia manu khan opor te asis kuribo koi kena baba nathaka family para etu awaz hunai dia ase. God bless you. Thank you so much. Baba nathaka khan karne etu Nagamese gana ekta ami khan hunibole mon jai. Etu gana bhal para hunise koile hunia opor te asis pabo koina moi bisas ase. Moi ama laga pet bithor te sundur dunia na dikha agite, moi ke morom kura ami laga baba, dunia chari kena jai jaise. Sathi khan logote moi khushi pai kena hasibo, berabo, mon dukh nai thakile bi. Sathi khan pura nijor baba ke, baba matia huni kena moi bishi bhabi. Moi baba, baba mati bole to kon ase? Manu khan koi moi khan sob bi. Ek din te eke logote heaven te log pabo moi ke koi dile bi. Itu ke hi mon dukh lagi. Ami Baba laga chehra dikhia nai. Heaven te log pa time te Baba ke janibo na nai na hi bhabi. Chukra te thakibo na, pura hoi thakibo na. Baba bi moi ki ki kam kuri dise na. Unjar bab pra uthi kena saile bi na dikhi, o Baba. Morom pra sapna tak te bi moi ke log pabi. Ami laga mon tu koi dibo. Ami Baba laga chehra dikhia nai. Heaven te log pa time te Baba ke janibo na nai na hi bhabi. Chukra te thakibo na, pura hoi thakibo na. Baba bi moi ki ki kam kuri dise na.